So guys rok, bahai tong, bahai no norok no lamsogo ani YouTube channel o. Haino hai norok no vlog twi kiphil phaikha tabuk norok no phunukna bagwi. Chini para tini kaisa program choli o. Paithak jora naitongdi ani vlog o, norok tini phunuknai chwng tini tamo tamo khai, tamo tamo khaiya vlog o naitongdi. Hwnkhe hindi maimung sulema tini phunukgana oro hwnkhe wak bahan mo, kotorma wak mas tanmani mangso belai khe bangkha oro. Oyang di hwnkhe boiler bahan rok tei aro songlai si gate mui rok. Hwnkhe tei swrapsa hwnkhe to munpainai kha mui rok, omo naitongdi wak bahan. Hwnkhe oyang phaisa hini oyang phaisa phunuknai. Omo hwnkhe chini parani Ruwaja tei Dabeng borom, tini chini parani Ruwaja bai Dabeng hini songsajak kha. Oboni bagwi tini Ruwaja khana charjago chini para o, naitongdi choyajak ani logi. Hwnkhe oro hwnkhe Ruwajani guide tei tamo tamo ma khainai, tamo tamo follow ma khainai, omono sai khwnarwjago, naitongdi ani logi. Abo hwnkhe chwng mai chanani achukjak, phungni mai chaya khuba mai ukhwimani jala sukha, aboni bagwi tongmaliya mai chana ma sukha, hwnkhe chwng oro chapna achukjak dara songkok khe naitongdi mai chama. Bro thainai taksuk mai masa somoi mani. तेरे भाभी के साथ मिलने गया था ना। वाह। Finally, tabuk hwnkhe wak bahan sapaikha, hwnkhe borok dara song khe pet khe tangkha bwle, hwnkhe ang bo chana muchungmani actually. Hwnkhe tinini vlog orono paikha.